Belaino kirimasingcha lahar patikha Khowai Gonki Chomoni amchaio. Patimungo sak derakha khoroknwi tahsildar. Patimung rwgwi saimankha phasalni sarikni damba hai tamo jorao Khowai Gonki National Highway amchaio obotwi hai lahar patimung patikha. Patimung rwgwi saimankha sago dukhu manai rokni mung Sujit Deb umor 40 tei khoroksani mung Sumit Debbarma umor 43. Patimung rwgwi saimankha Khowai Gonki amchaini National Highway 208 ganao tongma Mahadev Tilani simi Sonatala jora lama swnamjakmani samung choli tongo. O lama swnamjak thani haphangni bwkhaktwi lama swnam thangwino obotwi hai lahar patimung patikha o khoroknwi tahsildarni. Patimung rwgwi teibo saimankha khoroknwi sago dukhu manjakrokno dodoro khe khochaui Khowai hangkor sakhamnogo twi phaijakha. Tei patima thaini thutaini malkhung kharjak hwnwi tabuksa jora twini kothoma. Sonatala থেকে এনএইচের কাজ শেষ করে আমরা ওই আইতেছি। আইয়া আমরা ওই মহাদেব টিলার গোল চক্করে চারটা রোডে ওই রাস্তার মুখাতে আমরা মাঝখানে আসলাম। আমরা বাইকে আস্তে আস্তে চালাই আইতেছি। পিছনে দিয়ে একটা গাড়ি, বামনের একটা গাড়ি সাদা, আপনার বাড়ি দিয়ে ফালাই দিয়ে গেছে। এরপরে বেটারে আটকাইছে, অনেকে আটকাইতে চাইছে গ্রামের এখানে লোকজন, কিন্তু হে এখানে দাঁড়াইছে না। এরপরে বাইগিয়া গেছে, একটু চাইয়া চাইয়া বাইগিয়া গেছে। এখন আমরা হসপিটালে আছি। আপনারা কতজন আহত? আমরা তো দুইজন আছিলাম বাইকে। মানে এক বাইকে করে দুইজন আইতাছে? বাইকে দুইজন, সুজিত বাবু আর আমি। আমরা এই, মানে, এখন এই অবস্থাতে আছে আর কি। প্রথম তো কোনো ইয়ে নেই স্যার। হ্যাঁ, গাড়ি নাম্বার প্রথম কোনো কিছু হয়েছে না। এরপর স্যার, মাংস বাইরে তোমার তো ছিল। হ্যাঁ, স্যার, আগে তো ছিল। মানে এমনভাবে গাড়িটা আছে স্যার। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai kai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai kai chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo, je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha, borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai. Chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai. tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashree College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosra, Tripura. Kokduk number 9873673875.